Doble anillo para atar ambas patitas con un hilo. Y aquí el mentado depósito es una esponja de tapicero recortada del ancho de su caderita. Tiene estas ranuras para atorar las patas con los anillos. Después de limpiar sus patitas y los anillos se lo vuelvo a poner. Hay que estarlo cuidando que no se le salgan, por eso el anillo ayuda a atorarle o cuidarlo que las patitas no se pongan moradas. Una vez que están metidas las patas del pollo, se procede a pegar con una tira de cinta de curación. También es necesario un suelo no resbaloso, donde él pueda cerrar las patitas. Una toalla estaría perfecto. Además de estar cerca de él y ayudarle a hacer ejercicio en sus deditos y piernas, lo limpio con una toalla húmeda tibia. Ya doy fisioterapias a los pollos. También le quito el hilo para que descanse a gusto y ya se empieza a rascar la cabeza. Conviviendo con la familia que lo adoptó.